Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorór de all Rohingya social media t asé Rohingya bái murubbi ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala bála rakók. Aijja 25 tarík January 2025. ARSA Freedom Soldier zibá Twitter account asé, ibáttu kissú hotáre tuli dóijje. Eçé ki leikké de añára ekkán gorí fúni sai, zibáttu niki lagatar ARSA r torfóttu hóbor de Twitter account ibáttu. Baiththár mazé lekúa, kiyólla Twitter hoó de inor mazé baiththá goríyoré mani dhoóñr dhoóñr uçé de éilla goríyoré leké. Eçé leké de, zibá Mog tobbung asé, terrorist Mog bagi, Busidongoré harir mazé, Busidongor mazé ítarar hálot bicí bicí bura soler, hálot Mog bagir hálot bicí bicí bigiri giyé goi, bura soler de eriya. Tóile ítara ar zaibolla, daibolla rasta uddú tuwai no far. Endilla hálot bura soler terrorist Mog bagi ókkolor Busidongor mazé. Ar ítara daibolla rasta no far de no far, dát de eçé uddú nakam or. Becá bicí, yián becá bicí dukkór hotá. Daibolla uddú nakam uddúa. Dáiyoré fiça tiça háiyoré dáigi fare de eggúa hotá. Dáiyoré kamiyab ó de eggúa hotá, yáni fiçattú basi giyói, fiça hái no fari, mari no fari, duñr diye hoó de. Ibá dát de eçé uddú ki ór? Nakam uddúa. Ziín niki ítara hontarálla buli dáre hoitó gile, ziín niki ítararé cíkar gorér. Cíkar gorér de íba honnúa? Arakan Rohingya Salvation Army. Eçé baiththár mazé leikké, ekkán goríyoré, lamba goríyoré hoitó saidde eriya. Tóile cíkar goróiya ítararé, cíkar goróiya ókkolé gíri felar, ziyót fai yót target gorér. Daibolla yáni bicí uggúa afsúsor hotá, dai no fare de yían ekkán afsúsor hotá, afsús gorá foré de éilla ekkán hotá eriya. Dát uddú nakam dúa. E hotá añçá lage fán goríyoré, dui ekbar gorí hoó za de eriya, ekkán fúnte gom lage fán, jozbati lage fán, iín hone gorédde? Rohingyar maar fuainde gorédde. Te ARSA r torfóttu hoó za de, añárar fighter ókkol ziín asé, añárar báiyain mujahidin ziín asé, íinolla hás gorí dua goró, dua dorhar, yían hoódde eriya. Ar dilor sáte dua yad rakíyum, éilla hoitó saádde eriya, yad rakíbolla hoódde Rohingya ókkolor, yáni hámica dilor sáte, dilottú dua tarálla. Arakan Rohingya Salvation Army fighter ókkololla. Ar yar baade arekkán nicottú ziyán tweet goijjé, yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi asé, Mog bagiye abar yáni dara giya gorédde, noiya uggúa plan ektiyar gorédde, ziín niki civilians ókkol asé, public ókkol, ítararé hamor mazé bótti goráibolla, yáni ítarar fúañti dhál banaiyóre use goríbolla, noiya gorí abar public ókkolóre ki gorér? Ítarar hamor mazé bótti lor bola zuri. Tóile eçé aró lekédde ki buli hoilé, zibá Mog bagi terrorist asé, ítara beggúnottú zana asé de, ítara zobordosti bola zuri public ókkolóre, yáni hamor lode yían, Mog, Murung, Rohingya, hár uggúa zati inore eriya tará zobordosti hamor lo public ókkol, mojbur ókkolóre dhál hísafe ítarar fight goríbar thaimor mazé dhál hísafe estemal gorí tarár fighter ókkol ziín asé, íin homi no zaibólla, íin mari no háibolla tokriban ítara manúic ókkol, public ókkolóre hamor mazé endilla zobordosti lodde yían zana asé, hoódde ruwa zana asé. Tóile nicottú aró lekédde ki buli hoilé, ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara abar Mog, Murung, Samma ziín niki zat asé, ítararé abar noiya goríyoré training der, háñtiyar der, kiyólla bóli hoilé ARSA loi fight goríbolla yáni. ARSA loi mukabela goríbolla, ARSAr muúntu tíaibolla, zobordosti Mog Murung ókkol, ziín pablik ókkol asé mojbur, iínoré ódode training der, háñtiyar der, yían hoitó saádde ARSA loi fight goríbolla. Tóile ziín pablik ókkol endilla bola zuri hamot loiyóre Mog bagiye larái gorár dedde yían war crime hoitó saádde eriya. Tóile itará Mog bagi ókkole endilla endilla zobordosti hamot eit gorái, training diye fán gorí training nofonor baade yó, training douk ar nodouk, trainingor zibá cókolor mazé mair háibolla tará basi zaibolla plan íba gorér. Tóile íbaré ki hoó za hoilé war crime endilla, ziín mair hái zaiboi, biladucí manúic, íin honó fighter ókkol noó, pablik ókkol de étolla hotá yiánoré lekédduwa. Tóile yián gorónor moksód de, Mog bagi terrorist asé de ítarar moksód de ítara yián saádde niki, ARSA yó endilla pablik ókkolóre Mog pablik, yáni endilla Ruáingar torfóttu endilla ítararé attack goríbolla endilla báfedde falla Moge, zibá terrorist Mog bagi asé ítara Ruáingar torfóttu endilla attack goráibolla, attack goríbolla hórkot yián gorér, eén hoiyóre lekédde. Yáni Mog ókkolór plan ibá óiye dé Mog bagi ókkolór, yáni ítara zendilla pablik ókkolóre attack goríyoré bola zuri ziín gorér hamot loi. Tóile ARSA Ruáingar ziín niki aam gurúp ókkol asé, ítararé yó endilla Mog pablik ókkolóre attack goríbolla endilla saádde niki, eén hoitó saádde eriya. Takriban iín juab utarálla diyé fán lager kessú nicorgán, DMG zibá media asé, fol januaror nán dhoilla bodhoilla enzam ókkol lagaiya, ítaralla juab endilla mikká lager mor buzonor mazé, kiyólla news iín dhoilla bodhoilla endilla hórkot borkot sára ziín misá hotá loi media ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla enzam ókkol lagaiya, iín juab diyé fán lager. Ar bad baki eçé kessú goli giyé diyó táibo, ar zetukkún niki Ruáingar social mediar mazé kessú kessú endilla ARSAlla, ARSAr fokké awaz de fán ó goré. Allaye zane bútoror kolofor mazé ki asé. Ze kessú ARSAr Twitter account zibá ehón ARSAr torfóttu lagatar use gorí zar, tarár hóbor battiri ziín asé íba, iín foóila cúruttu uçé dé dahá za dé ARSAr Freedom Soldier Telegram channel ó asé. ARSAr Freedom Soldier zibá Twitter account asé, íbar namor nofsur namor mazé ódode taráttu Telegram channel ó asé. Iínottú hóbor ókkol endilla hákiki hóbor uçí aiyé dé yían, thaimor uore ziín uçá foré duniyair muúntu, koumor muúntu iín tulé, ar fáidde deli goréra. Tóile tulá noforé dé iín notulé. Sóiyi hóbor hontú neeler, añára aij foijjonto boóut lamba thaim foijjonto loi dekídde Twitter account ibáttu tulé duwa. Tóile honódin ARSAr torfóttu aij foijjonto eto bosórot de ARSAr Twitter account ibáttu ziín news uçé, dhoilla bodhoilla fárak bas ziín ókkol asé Ruáingar bútore, ítara yó dhoilla bodhoilla hoó, ARSAr namor mazé kúille dé, ARSAr loi honó baza nái. Ehón noiya goríyoré ARSAlla gana gaa fán goríyoré hodún thema thema, addainna addainna ziín Google Translate gorói ókkol asé, ítara fake account, folana account ziín hoóra. Tuáñrár bafottú tuáñra fusár loi só age. Tuáñrár baf zibá asé, bafottú fusár loi só, ibá Twitter account hontorát de. Somóij me aya? Uçáin. Tók ar nohói. Tuáñra social mediar mazé ziín goróra, tuáñráre juab dile, yáni, hosorar mazé uggúa fattór cíñçi luwa, mela maille, Gaar mazé ki aiyó, hotora ín aiyé. Tuáñra hotora ókkol. Kiyólla ín goródde ARSA r namor mazé? Gana gor, gana gona. ARSA r torfóttu ziyán elan gorá foré, fáith óiye de yían, ARSA r Twitter account ottu elan gorí. Buzá hé? Tóile tuáñra eto dhoilla ín kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Adáce ami sonná no foron uçáin. Kiyólla addainna, kiyólla kualodde arekká hosé. Bon goró. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi sa. Bafottú fusár loi sa. Tuáñrar bafe juab dibou. Tuáñrar bafottú juab no loité tuáñra ibá fake account, ibá folana account, ARSA r nam, ARSA uddú hoi no zano beçai. ARSA, ARSA goródde unoré hoiddé, ARSA, ARSA. Dui ek kelas aró foró goi. Mastor boni faribá. Udaijja fonna loi de asé mastori goittá aiccó de ne. Tó gos fina ulda fulda goillío. Lekin no goris, ARSA r namot mator, mato. News translate gorór, goró. Fake folana, fake dosona, zanos né, toré tui sinós né uçá? Ei, sinós né? Ín zalla hoór, te buzér. Ruáingar bútore ziín Mogór fuain asé, ítara de hámica hoibó. Ítara hoódde hoód, tuáñra hodún ARSA r namor mazé dhóar dóddiya. Eé? Tuáñra keéngori cúru goillá? ARSA ttu mone hoóde tunor mazé tulíbo fáitor din. Tuáñra bútottu hoiyé hoiyóre hoóddiya. Ín ARSA r bálai goródde néki, ar ín hañdor lóli duñródde hodún na? Bála nóottó.